Cadi Williams o'r Groeslon, di hon, di cystadlu yn adran y bloda. Am y tro cynta, Lenny. Ia. Ni reit nerfus, ond di falch chwan, mae o gyd i fod drosodd efo, a canlyniad reit da, swn i Ti ddweud. wedi cael ail wobr fan hyn, llongyfarchiadau mawr. Felly, o lle ddoth o diddordeb mewn gosod blodau ta? Pan o'n i'n hogan fach, chwaer yn mam, mae hi wrthi'n potsian, ddo'n i ddweud, ar yr ochr ac yn licio wneud. Ydyn ni roed i cymryd diddordeb, ond neb o'n i'n nabod mewn ffordd i fynd ymhellach efo fo. A dyn tan ddod i'n nabod rhywun o Pen y Groes a mynd ymlaen o fanna, ia. The rest is history, fel ma'n dweud. Ia. A rwan, ta ti wedi cystadlu'r dosbarth yma, sparkle, dyna disgleirio, dy'r thema, dyna'r teitl ynddo. Ond y gwaith manwl, y gwaith bychan yma. Oes. Mae hwnna reit heriol, dwi'n siŵr. Yndi. Mae'n dod reit hawdd yn ydych chi'n meddwl amdan yr syniad lle. Ond y mater yr reid efo'i gilydd wedyn, mae eisiau meddwl lot amdan be i wneud wedyn lle de. Felly, be oedd y broses yma? O lle, be oedd y syniad cychwynnol? Felly, dwi'n byw ar ffarm, wedyn o'n i'n meddwl y ffordd o'n i'n mynd fewn i'r tŷ weithiau, mae yna lot o bridd yn dod fewn i'r tŷ fel dyn ni'n mynd i fewn efo'r môd. Dyn o'n i'n meddwl sy'n ni'n dod o hyn ar draws, ond efo'r glitter lle o dan y welis. A dyn fatha boi nister y gadar i dynnu'r welis i ffwrdd. Welis pwy di hynna? O, welis hogan o'r chwaer ydyn nhw. Mae di methu ni, mae Barbie hi di methu gnydd fi. Diolch Barbie. Ac am gadar hyfryd. Ia, wel, di gwybod o pota Prosecco mae o. Top pota Prosecco, fel ydych chi'n sgriwio fo off mewn ffordd. Dyn ni wedi bod wrthi'n trio ffindio ffordd i'r neud o mewn i gadar a... Ia. Ia, sgwri pa noson oedd yr ysbrydoliaeth yna, faint o bractisio ti di wneud. Ia. Ond o ran y blodau hunan, ti'n ma, mae rhywun yn meddwl am faint i fysad i hun felly. Sut ti'n medru gosod nhw mor ddeheig fel la? Mae yn job, digwydd bod mewn cyad pot o llefrith mae o. So, ydych chi'n meddwl am y seis yna lle. A dyn, mae'n iawn i reid yr darnau cyntaf mewn gyntaf, dyn, fel mwy ydych chi'n mynd ymlaen, y mwy ydych chi'n llenwiad ac yna mae'r twists yn dod yn handi iawn wedyn da. Dwi'n siŵr, ia. A faint sa hwnna di gymryd i greu? Rhyw hanner awr go lew. Ia. Unwaith ydych chi'n cael o'n eich pen, a ydych chi'n gwybod beth yw'r syniad ydych chi'n mynd efo, mae'n dod iddo chi reid sydyn wedyn. A mae'n well gwneud o a gadael o, mae'n gwneud o a mynd yn ôl iddo fo, ydych chi'n tueddol i falu fo wedyn fo ffordd. Ie, enwedig efo rhywbeth fel la. Be mae'r beirniad yn ddeud yn gret, yn dydi? Mae wrth i bod efo'r cynllun yn dangos, Saesneg mae'n ingenuity and creative skills. Yndi. Sut ti'n teimlo pan ddeis ti mewn ddoe a gweld y cardyn? Dyna y peth o'n i'n edrych ymlaen mwyaf i, do'n i'n poeni be ni'n gael o gwbl, o'n i'n edrych ymlaen i gael yr adborth gen y beirniad, oherwydd ar diwrnod mae beirniad yn gallu licio wbeth hollol wahanol i beth lle sa chi'n hoffi. Digwydd bod, so ni byth dim os wedi cael rhywbeth. Ond o'n i'n falch iawn oherwydd oedd hi'n dod â rhywbeth yn ôl iddo fi i gymryd eich tro nesaf pan o'n i'n bwriadu cystadlu blwyddyn nesaf gobeithio. Wel, o'r bach i'r mawr ella tro nesaf, beth ti'n meddwl? Wel, ia, gan i weld. O, mae hwn yn ddechrau'r ferch o Cadi, tydi? Diolch yn fawr iawn. Diolch am gystadlu. Hapus iawn. Reis, lle mae'r botol Prosecco na wan?